Mari kita. Marhite-hite goarni debata ama, doho goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho goarni tod di porbadia na tumapalangi doho tanon. Amin. Nama mulus doang go portibion rap dohot na pinangido ni rohana. Alay namian rodi saleleng nileleng na do na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami nunga marpungu hamilison di arin na pinarbadi ammi. Say buhay mapinggol dohot rohanami. Asa maras ni roha hami manangihon hatam nabadiai jalaringga sahami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martang yang tuho. Urubi mahami asahu parhasyang hami aka ari-ari ningulunami napodoki. Say pamasuk mahami tuhanguluan saliling nileleng na pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita.
Patik ni debata di mingguta sadarion ima dibuat sian patik paduahon dohot lapatan nak. Patik paduahon dang jadi ganaomu jala dang jadi sumanomu manang aha na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di Bagasan Aik na di Torun Itano yang gotunggabi si Sobbaon manang sioloan dia do lapatan ni odo ikut di habiari rohatta de bata jalai kon holong rohatta di ibana asadang jadi iba marsobba tu sobbaon manang tu ganaganan mangido hanguluan siani jaladang jadi oloan begu manang ulpuhon ni hadatuon jaladang jadi posroha di ugasan homitan ido sahatna atong rak mangido gugo mahita siya Tuhan de bata laho mangulahon hobar tu patiki ale Tuhan de bata mare dehita tato potima dosa tanah gurangi dia dopan di debata martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang hodo na patupahon hasisan ni dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak aholongan ni roham say asi maroham dihami akan na mangarsakod dosa nami say sahabi matuhami tubagasan rohanami hasesani dosa nami lehon matuhami todim na badiai asa unang ganggu rohanami diasini roham alai asahot rohanami marhaporsiaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asahu pasat hami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehova. Nunga diarsahiho ahu marhite-hite sian akadosam. Jalanunga dilojaiho ahu marhite-hite sian akahajatom. Au tutu au sadiri manelesai akka pangalesom alani hadirioku. Jaladang hupaingot-ingot akadosam. Hasangabom ma di debata na di Gijang. Mare dehita.
Hatani debata nagabi epistel di mingguta saderion ima natar surat di suratnya Apostol Paulus na parjolo tuhuria Korin biddu 10 namukka mesana 10 saharo di ayat 26. Sada Korintus 10 ayat 10 saharo di ayat 26. Atong marsika soring mahita majaha sian hami ma na parjolo songonom ma di rodisi bereng hamu ma Israelian da partohap dilanggatanido akka namangaton peleani daod do tahe na pinabasa-basan na pinelehon na sida tu debata di pelehon sude beguido alai dang lomoro hakku hamu saur tu akka begu to isat tama Tuhani tunggu mo guma hitasian ibana unang masirkoti nadi ibana nadi donganima ay gok dituhanido tanoon rodi isina ima sahana martua do akan atumangihon hatani debata jala naupeopsa amen marede hita Tidakon ma hataha porsiaw tay so na hinatidakon ni dong atas sa porsiaw di sa do portibion ra mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumapalangi dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuan ni si Maria na gabe-gabe asyatod di parbadia adorang suabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus nama tetapajal do ibana di hau pinarsilang na tua tuban watoru dung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manay tu surgo lauhudul di siamun ni debata Jehovah amanay pargogo na suatu dosani di si may ibana pay mamulak sugo tutanoon
manguhumihalan na mangulu doho namate. Au porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria atau panihala Kristen akan na badia, doho dihasesan di dosa, doho dihatai na madok, mula mangulu dosogot daging ni halan nang mate, doho dihangoluan na sora suda. Amin. Tapi gemah edde puji-pujian sian inahanna mangihut manon ama huria.
Tapi gimana titing nama sa do si pamasaw di huriat tanah sa mingguan. Salam. Selamat hari Minggu, mari kita saluhuna. Tapai hutiu matitin namarra kami ima di Minggu tanggal 7 Juni 2026 na parjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadaron ima Minggu parjolo dung Trinitatis lapatanna hasil tolu sadaun ni debata. Topik Minggu guru di debatado portibion rodi nasa isina. Na paduaon kelompok kortu hari Minggu di tanggal 14 Juni 2026 Minggu tolu pulu ama Salom and Harmonics. Minggu pukul 10 gabungan perempuan ama Jericho RHKBP. Minggu 10 itu WIP ama Huria NHKBP. Dapat turun hari Tautu Minggu tanggal 14 Juni 2026 sian sektor Judea. Di Minggu pukul 7.30 ima keluarga Jenenggolan Inang Boru Pajaitan. Di Minggu pukul 10 keluarga Simajutak Inang Boru Raja Guguk. Di Minggu pukul 10 Putri Manurung Dohot Kristin Tambunan. Napa paton ibadah Minggu di pukul 7.30 WIB di tanggal 14 Juni 2026 nanangro hita memakai bahasa Batak. Napa 5 tahun amplop dana operasional perawatan inventaris. Dari Minggu sadari patu potado papungu amplop dana operasional ni perawatan ni inventaris naun ditotopon manggati amplop tu pembangunan. Tapatu pamayan norap papungu pilihan napa 2 tahun. Na paunopon pertanggal sektor di hari Selasa tanggal 10 Juni 2026 di sektor Korintus di bagas ni keluarga Nyonya Marpaung Boru Libong. Di sektor Judea BPH sektor kanan keluarga J Pakpahan Bursinaga, sektor Epesus BPH sektor Galatia keluarga J Banjarnahor Inang Boru Tabba, sektor Filipi keluarga Nyonya STL Sihobing Inang Boru Sidauruk, sektor Philadelphia keluarga M Lubanggaul Inang Boru Purba. Dari Rabu tanggal 10 Juni 2026 ima sektor Sion keluarga M Nenggolan Inang Boru Marbun, sektor Betania keluarga R Tarihoran Inang Boru Sihobing, sektor Roma keluarga AR Luis Inang Boru Simamora, sektor Nasaret keluarga B Napitupulu Inang Boru Simajutak, sektor Kolose keluarga P Sinabela Inang Boru Sinaga Huhut Mangapuli, sektor Bethlehem keluarga B Gultom Inang Borsinaga. Na papituhon makatidakon hapor siyaon. Di Minggu sadario di parminggo pukul 10 WIB di patupado makatidakon hapor siyaon manang peneguhan sidi khusus tu sahalak yanak kon ni Huriata Imana Margoal Liston Andreas Pasaribu Narusian HKBP Resort Nauli Dano Horbo Distrik 2 Silidung. Dung dolo madohoti paruguron khusus saliling 2 bulanon di Huriata. Na pawaluhon kompen HKBP Distrik 28 Deposkap. Di hari Senin di tanggal 2 Juni 2026 di patupado kompen pangulan nagoktik di HKBP Distrik 28 Deposkap. Maringana di HKBP Depok 2 masuk mulai pukul siawib. Borhak do padita dohot keluarga dohot calup padita madohoti ulauni. Napa siahon peresmian distrik. Di hari Minggu tanggal 14 Juni 2026 nanengroon di patupado peresmian distrik nadi baru ima distrik tolu Kalimantan Barat. Nadi Mekarhonsian distrikta distrik 28 Deposkap. Pasapuluhon amplop diakoni sosial Huria. Dari Minggu tanggal 14 Juni 2026 nanengroon patu pau ni Huriat taru papung amplop dia sosial Huria nomor 10 sara
torok ni ruas nama dohoti par minggon ima di tanggal 21 Mei 2026 budang na 810 sia halak 12 ruas nama ulang tahun kelahiran 40 sia halak ulang tahun pernikahan 15 keluarga padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan ima di periode tanggal 8 sampai 14 Juni 2026. Hatani depata pasikop pelas nirohamuna tersurat di Podatolu Saplonom. Di tangan nasiamud do gajang ni umur jala di habirang na do hamuraun dot hamulyaun. Pasapulu toluhon pelian iurat de kondisi sosial ni huria. Torok na pasatu pelian iurat de kondisi sosial ni huria di bagasan minggon gudang na 20 kakak doh jumlah 7.100.000. Pilihan bulanan marang tahunan torom dapat satu pilihan bulanan tahunan di bagasan minggon 20 kakak gudang na 7.835.000 rupiah. Kewangan huria. Tuhuria gudang na 10.671.475 rupiah. Tu pembangunan marang sadabe 1.270.000 rupiah. Sentralisasi 10.810.025 rupiah. Jumlah 22.765.500 rupiah. Molotung arong pilihan na tercatat manang salah redaksi akka pilihan asa dihubungi matu parhalado radio hami paringkaton. Maulati mahupasat hami tu sudah ruas nang pasahat to pila bulanan na dohot iurat de kondisi sosial huria 1 bulan Juni 2026 dohot hamulateon. Tu akan aso pasahat to dope tayong amang inang pakarikot to pasahat to sa ganuk bulan tu huria marhiti parhalado sektor tabe. Akatiting manang informasi na sa hujawan hami songsoni manang tikting na parhepengon lengkap naboy mata jahat di harotas tikting manang warta jema digital naboy di pidai marhite barcode manang QR kode nang rade di bangkut tabe soni matikting nama sa do si pamasaw di tonga-tonga ni hureta sadi pasu-pasu tuhat tame pilani bay sanga di warna amen. Tapi gemah ede puji-pujian sian kor ina Esther.
Marede mahita laos di soma tapapungu peliata sada ado sada be. Dame ni debatana sumurung sian salut roha imana mangaramuti aka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus. Amin. Horasma selamat hari Minggu merita salhutna. Tajakon mahatani debata imasian buku parpesalmen bidu 50 mamukamai sian ayat pitu rodi ayat 15. Tangyo kamu songono mahatana ede si podaon taringot tupelian dohot panguluyon na sitong saya tangyo ma ale bangsoku asa unang makuling ahu ho ale Israel asa huwa tidakon tuho ahu
debata do debatam. Dada alani pilihan mi ubahen hupis cakko, manang alani pilihan situ tungon, akka natoktong di julukku. Dang nian pola sian jabum ahu mabuat lombu, manang hambing sian akka baram. Ai guru diho, ai guru diahu do sude binatang ni harangan, pinahan na maribu-ribu akka na didolok pe. Utada do sude pidong akka na didolok, rodi akka na manggulmit di ladang guru diahu do. Tung suramale ahu dak pola tu ho ahu mangalu-alu, ai guru diahu do liat portibion rodi isina. Tung panganok majuhut horbo tunggal manang inomokku mudar ni akka hambing, pele homma tu debata hamoleteon, jalagarari ma akka baga bagami tuna tumimbul. Jala joma ahu jupang diari hagugutan, asa upalua ho, asa dipuji ho ahu. Ima sahatna turpukon paingoton huria tu sada hastongan ima debatado parnapunani portibion ro di nasa isina. Ibana do manupa langit dohot tano laut dohot harangan jala saluhut akka namangulu di bagasan ibana. Di bahene mamu kadongan dang adong sada pesian naung adongi napuna ni jolma. Alai jut do jolma mambahen dirina gabi Tuhanna dohot hamuraonna. So masa di bangsa Israel nang di akka oputa andorang soro barita naulia manginang di ngotang ulupe tiki mamele akka oputa na julo asamangan ina begunai ikicang nila mari ibaen cipanganon manuk manang na dia may na tabu-tabu habe yanakon na ngamali ale julo ipili huma sipanganon itu begu songoni matong na masa diturpukon dak parjulo tu debata pelehonon ni bangso Israeli si pelehon nasida ale parjolo do tu begu asa pe baru tu debata soma parmuru ni debata isoma koras ni pangajaran ni debata tu bangsona asa dipata daun ibana madirina nakin ima saya tangi humma ale bangsoku asa makuling ahu ho ale Israel asa hu hati dakko tu ho ahu debata do debatam ima sona masa di turuk tahun di Israel nang di akka oputa andurang sobarita nauli masuk tu tano Batak adong pangatusyon nasara ima pilihan dohot ritual bui manubut rohani di batang manang mangalehon pasu-pasu inna aka nasomananda Tuhan Yesus. Alani di ayat 10 didok nakin ai guru dia udah sudah binatang ni harangan pinahan na maribu-ribu akka na di dolok pe sude guru di ibana dangarong guru di jolma
Mula dong pe guru dok jol maon dang adong dope. Nanggu sapilti dang adong di bata. Salpudui. Alani mah hamo kadongan sapursiaon topik ni minggu tahun masa apit tuari ni lingkungan di hari Jumat na Salpu 5 Juni 2026. Napaingoton portibion dang hita napunasa. Ise napunasa manginang tu bah perlu do si timbangi hapur semunaon. Ise napunasa manginang salinai ise ido ikon adong do pengakuan na keras kencang suara natong. Molo so kencang berarti suku-suku no dope si timbang no dope. Alani huriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus dilehon de bata sudi 7 Mei asa do hot hita mangaramuti. Di sini kita sering salah cara pemakaian dan penggunaan. Di topa di batado sude, di topa majol mai si Adam do si Hawa, mardosa ibana, jala di pasahat di bata sude, akaharangan laut binatang do sude. Alela ni mokus ni jol maon dang adong rupani penghijauan manang regenerasi. Alani mokus ni jol maon sude dia langi saat tuna sudah dang adong ditinggalhon ido na gawat natong isi do parmuruk ni debata alani mokus ni jol mei sude boy dialang ina asing ni kursi do meja ini mesti tokan dangi sudi do dialang ina oleh padita situang do naso mangalangon itu tong itu kan yang ku pengalaman nami hara Jawa do tokan telur tahu tempe ngasai ikape ikan biasa do sembarangan si inum pepe si inumon naso sembarangan do. Alanima di hama kadongan sapursiaon jala di paujung ni ayat 15 manakin madok ima jala juma ahu jupa di ari hagugutan asa hupaluaho asa dipujiho ahu hataon patuduhon bahwasanna debata dakkolan parnapuna di saluhut alai ama parholong rohado ibana. Jadi molo roha gugutan di hita ganup joma debata molo marsai to amang inang naso harumalum saikmu unang didok nabinahen halak saikmi hodo namambain saikmi sega pikiranmu ala neng mamora hoga bedang mamora neng sude gabe napunasa di ho punam dang bui stres maho stroke ma mate. Itu kan manusia ini rakus kurang puas bereng maka menteri-menteri dok sudah ke pejabat negara Republik Indonesia on ikon bertobat do sida ikut tadaon na do debata do napunasa dang di mana napunasa nang pemarhagugo di mana di Portibion di Republikon alai debata do napunasa jangan main-main
Olan itu di bata sini nyawamu ina tak ina mate. Saya sebelum Tuhan. Itu tokan sebelum Tuhan. Songonima pembuatna dijulmai. Sepatutnya lah manusia itu ya menyelesaikan tugasnya, menghapusi dosanya, bertobat. Konido ido unuk ni jamitau, ido unuk ni trupukon. Bangso na pinilit ni debatado bangso Israeli, bangso na geleng doi sian saluhut lihat ni bangsoi alai asagabe sitiruo dona sida di bangso na asing sian bangso na balgay alai dang songoni hape songona pinarsita ni debata gabe dipilihon na sida gabe iargahon na sida parjolo tuaka dewa dewi manang Baal dang parjolo tu debata dang ditada jolmaon tumago do ibana jolo marpesta dari minggu ala arisan do isi ala parmargau do si dang adong biar di rohana ala Tuhan di ibana doi dang Tuhan songona ditanda ibana lupa may mana rotu bagas coro ni di bataon marsugot na sahik may mana tong malo ja panitas tuang joang pandita imana ngakon ina hape pangalahonan sodinggan patik tau paton ingat amuma inetong ingat dan sucikanlah hari yang dikuduskan itu, lakukanlah segala pekerjaanmu di dalam 6 hari, tetapi adong do alai nih on nagurangan macam tang boya memar minggu ba magpadita permisi dua na di WA grupi ala dong arisan nami adong bunataon alak ko mabunataon minaraku dang itanda jol mau dirina Tuhan memberikan kekayaan tidak ada yang kurang alai gok mahalasan hari sanami buna tahun nami on ma macam kece blece dak par mingguan ni desa ni asai butuh hamu dak par mingguan isot do par mingguan nang pe maret de hamuisi nang pe membagi jamita hamuisi alai isot do par mingguan ido makana lojahita membangun bagas coron badiri hom bagas coron asa jongjong do habadiaon harajaon ni debata di Portibion ido ubah di bayan salipi asa tadau ni Portibion mangulu do debata dang mate mangulu saliling nilingna sada sorumina do yang manginang salipi satu gambaran salib itu cahaya yang menerangi otak dan pikiran kotor manusia yang ditelan dunia jadi unang tabain pesta-pesta di hari Minggu mulu mambain pesta pe jolomar Minggu mah hita nitama ai pucak pe baik par minggu dang par minggu ni au madok tong jawab au isi retreat inna muse macam gaya ni ekspresi ni simbolis temi dung sai mare deima malenggang poco-poco ini mesti baru pe kebaktian atur yedina gabe hirapap nakin songona ibadah songona bagak do ibaen ditampilon alai ngatur aline kedua hirapap sing-singin dina isi mah parmuruk ni di bata tu hita moloro hagugutan
hagugu tatu yang manginang. Kesusahan itu bagi kita, PR itu bagi kita. Asa taingot unang beta bayan hari Minggu macam-macam. Mulai Sabtu, Jumat, unang lomo-lomo ni bangsa Israel do, dan ditangi hot suara ni di bata, dan ditangi hot suara ni di bata. Iyo makana dia perjulunakin patad daun ni di bata do keras do di bata mana patad daun dirina. Ale Israel inna, ale hamu jolma inna, au do Jehovah di Batam inna. Huria na hinaulangan di bagasan Yesus Kristus dan tuhamo raon manang hagugo onijol mahita marpangusadian pangusadiota ima debata marhite-hite Yesus Kristus tuhatai debata dua manginang pangusadiota sandaran kehidupan kita ini, sandaran tubuh kita ini, jiwa dan raga kita ini, roh. Nah, tasalpo bika ngatarewati asa sahur itu di parbadia. Ale mari suang. Lalu masongoni lalu tahun naro musi adong duih naro hatta. Songoni mau ulat tatong namar Kristenon, namar haljol mono. Muli sukut agamamu Kristen na. Pengikut Kristus inna olanina iboto ale mangulahon manguruti mangalugahon na nidok nai dang dia tusibana asa mau papadohi narohan to. Jadi ikon marpung satiat tuhita tu hagugo on nasian debata. Apapun cerita kehidupan kita ini, mau sakit tua, sakit berlanjut, tetap tidur di tempat tidur, sakit kita martangiak ko hagugoon ni Tuhani roh pamalu poko ale mulo soporsiaho tao tomai pudo may turus nikmati masahitmu loja mahuisi sahali sa minggu atong ijoho Tuhammi salisa tahun bahkan tikinatal dokter baru marsi ampunako marsi maapan inna debata tu hita sudi tao toma alai mulo ning marpestai songoni maho di ngoto terus sinnatong 5 undangan ni diingot deui alai lo martangiang dang diingot pe hula-hula tulang ina tok tulang deui so dina aka kegiatan di huria pe dan kabe di YouTube isima nasotatan dari Rita nasotaingot do debatado namartapuna hon hita amin. Tuhan yang punya kita, bukan kita menjadi Tuhan bagi diri kita. Ingot maya manginang asa dang hita mangarajai dirita alai todi ni debatado Tuhan nasa sadaido mangarajai daging nang pamatak taon mangatur hos salut aka ulaun ni huria ulaun ni ganuk perumah tanggaon ingok mai dang lomom na saut lomo ni debatado Yesaya 55 ayat 8 sia dada pikiramuna dada dalaku dalamuna song tibo ni langit songoni ma pikiran ni debata asa iboto hita kaya nang pajago-jago kamu ade ala tibus kolam doktor ho insinyur ho arsitektur dangadong sa piltik beda taretong di batai hina malomi ala ibana do na punasa ibana do mangalehon habisur doha pistarani daktamaho gijang roham alai paseret madirim marbahul-bahul manabulun maho bahul-bahul nabulun marbenget ni roha maho madalani ngulum unang say pikiramu ipangasa ko mangarajay ho
hirana maloho hirana jagoho bui mangatasi sudi akasi paru kilomu siar sakonomu HP tung masa takas tidak dibata di ayat na terakhiri nakin jauh maahu jupang diari hagugutan asa upaluaho asa dipuji ho au itu tong tajuma debatata marna puna saluhut nai unang losok kita unang takang rohata ala gok huasodo ibana tuhatai amin martang yang maita mulia tema Tuhan debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami asido tolong rohab do tinggal di basam nase tuktung mampargugui kami lahu manangi hon hatam nunga hutangi kami hatam Tuhan hodo HP namar punau saluhut nang tarlumubi kami asima roham di kami Tuhan pargugui mahami marhite hatam asa usadari kami asa huboto kami diari hagugutan nami ikon hodo jo nami ikon hodo pangun sadio nami saleleng mangulus sa tunang mati kami Tuhan atong di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami tikting na masa do ning si pamason ni Uriam sayho matuana mangaramoti madungani Huriam mangalugaw salud akka na masa do si pamasom nauli na dingga matuhan pasato mutu Huriam makabipici manggison nang pe dang lomoroham marnidahami alai marpamuati maroham asi maroham dihami sesama dosa nami Tuhan omatang yang nami lelet nami Tuhan usumbo kami marhiti-hiti guarinakmu Yesus Kristus Tuhan nami martang yang kami Tuhan amin. Mari dihita las topasak ma piliata Thank you.
tatangnya ko mapiliata ali di bata amanami na di banua gicang odo haroroni salut silehon lehon na dinggadok nasa ulibasa na mauli utus upasa atawi masya na lehon ni tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na husus ti culum pasu-pasu may jelaramuti asa uparhasi yang hami pilihanon patimbul hon harajomu di tonga-tonga nuriam dohot di portibion buhaima roha nami marhite-hite todin asalam utadahami gudang isi lehon-lehon ni tuhami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale amanami na di banua gicang saya pinarbadia maguarmu saya Roma hara jaumu saya saut malumu ni roham di banu tongonso na di banua gicang lehon na tuhami sadarion hangu luas siapari sesama dosa nami songon panasa nami di dosa di nongan lamar dosa tuhami unang hameto gion tu panguncunan palua mahami sian pangago di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur homma damena tutodim Oras malita